Mwanonse madzulano tiyembekeze kwa mvula yowaza komanso yamawa kupitirira ndiponso kuzizira komanso sikhala kwa mphepo m'madera ambiri. Mphepo yamphamvu yamwera izomba njira zathu choncho asodzi ndi osogwiritsa ntchito njazi alangizidwa kukhala osamalitsa. Izi zikhala mwa mdziko muno fika mphepo zozizira komatapa nyontho yochuluka kuchoka mu nyanja ya India kufalikira madera ambiri kuno kwathu Malawi kuyimisa mphepo yamwera pa nyanja komanso mvula yowaza ndi yamawa madera ochulukirapo komanso sikhala kwa mphepo madera ambiri. Usiku unokhala kwa mphepo ndithu mvula ikhala ikuwaza madera yakumwera enanso amphepete mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Kuziziratu mmawa madikitsi ambiri ya ma 16 ku Blantyre kuzomba kumulanje kulongwe kunchinji ku Kasungu atsikoleza ya ma 17 kunzuzu komanso kulompi. Mvula izakhalapo ndithu mmawa madera yakumwera mphepete mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino imene zagwa mphamvu madera yakumwera komanso ena agacha pakati. Mwa masana kuzatentha makamaka madera mphepete mwa nyanja ndi madikona 32 ulezino poserapo madera ena kwa Ngabu komanso kunsanje madikala zangokwera ulezino ma 26 kunzuzu komanso kulumpi ukumphepo yamwera ikuwomba panja zathu. Mawa kumasana nyengo ya mphepo izapitiratu madera ambiri komanso mvula madera yakumwera pakati mphepete mwa nyanja komanso ena agacha kumpoto monga kuchitipa komanso kukalonga. Kucha uno loweruka tiyembekeze kwa mvula komanso ya mphepo ndi yozizira kupitirira madera ambiri oti uzazizira mabanda kucha ndi madikona 14 kunthalire 15 kumponera nthawi yomwenso kuzazizira ndi madikona 16 ku Domasi. Pali pano zengo zomwezi khala osamala usiku wabwino.